¿Qué tal amigos? Nuevamente en un poco más de reparación. En este caso nos tocó darle servicio a nuestra moto. Como pueden ver, es en la parte del rin. Nuestra estrella ya tiene demasiado juego. Y cuando quitamos la estrella nos percatamos de que los bujes de impacto ya no son circulares. Ya están completamente ovalados, así que si ustedes quieren evitarse problemas a futuro, deben estar checando periódicamente su estrella que no tenga juego, porque pues, estos bujes de impacto se van acabando. Aquí se puede ver todo el juego que ya tenían los bujes. Como ya sabíamos que esto iba a pasar, le pusimos unos bujes de goma en lo que conseguíamos estos, que son los originales. Aquí ya hemos reemplazado uno. Ya les enseño más adelante cómo hicimos para quitarlos. Estamos valiendo de un marro, un buje viejo, para agarrarlo en la orilla y no pegarle a la goma porque se puede dañar, podemos afectar su vida útil del mismo. Lo ponemos así, lo centramos, que entre completamente bien. Y para quitarlo, lo que hicimos fue meterle un tornillo al buje interno, que este pequeñito que se está viendo. Lo que hicimos fue darle con un tornillo hasta reventarlo. Posteriormente le rebajamos toda la goma que tenía el buje. Aquí se puede ver cómo lo agarramos, reventamos el buje y se puede ver al fondo del buje viejo que lo soldamos. En este caso lo soldamos unas varillas para poder pegarle hacia arriba y sacarlo sin dañar nuestra pieza. Para meter los bujes nuevos pues no hay mucha ciencia, le echamos un poquito de aceite para que evite la fricción y lo vamos centrando. Como les repetí, no hay que pegarle al centro del buje, hay que agarrarlo de la orilla, en este caso con una tuerca. Y pues para tener más control de la situación le pegamos con un marro lentamente. Obviamente aquí está acelerado el video. Y con el buje viejo lo terminamos de meter. Limpiamos bien toda la tierra, toda la suciedad que tiene nuestra estrella y los tornillos de la misma. También los reemplazamos, le echamos un poquito de aceite para que cuide el material en futura corrosión del óxido. Le echamos un poquito a los bujes, es poquito, no hay que excederse, y metemos nuestra estrella. La metemos con un poquito de presión. Obviamente nuestra estrella lleva un seguro con orejitas exteriores, un seguro exterior. Ya va a depender de su moto, algunos lo llevan exterior, otros interior, algunos nada más son gomas de impacto. En este caso lleva el seguro. Lo metemos con unas pinzas apropiadas. En este caso se quedaron cortas nuestras pinzas, pero pues le buscamos la manera de meterlos. Así que esta sería la reparación del día de hoy. No olviden suscribirse, darle like, cualquier duda la leo en los comentarios. Recuerden que el seguro debe de entrar bien porque es nuestro medio de transporte y tenemos que evitar cualquier accidente que sea en la manera de lo posible lo más fácil de evitar. Nos aseguramos de que el seguro entre bien en todo alrededor del círculo y checamos, ya no tiene nada de juego. Así que nos vemos hasta la próxima, amigos. Recuerden que en mi canal vemos reparación de todo, electrodomésticos, reparación de motos, ahí lo que les llega a interesar. También damos consejos para los mismos, ¿sale?